Jauh-jauh tu sa kajam-jaman na makajina na sulivat. Saka tu sa kajam-jaman na uruca sepui na kainua cemas. Imazai tua pina sa sevari-varitan a tevril. Imazai tua sang-sang na kayan imazai tua ita karam patu tapuru katu pitua karam. 历代志下1章1节到17节。所罗门王祈求智慧。大卫王的儿子所罗门巩固了他对以色列国的统治。上主他的上帝赐福给他，使他非常强盛。所罗门王命令所有指挥1000人队伍和100人队伍的官长、政府首长、家族族长以及所有人民，都跟他到基遍的敬拜场所去，因为上主临在的圣幕在那地方。这圣幕是上主的仆人摩西在旷野造的。约柜在耶路撒冷。大卫王从基列耶琳把他请来的时候，为他搭了一个安放的帐幕。户尔的孙子乌利的儿子比萨列所造的铜祭坛也在基遍。在上主圣幕的前面，所罗门王和所有人民在那里敬拜上主。王在圣幕前敬拜上主，在铜祭坛上献了1000头牲畜做烧化祭。当天晚上，上主向所罗门显现，问他：你要我赐给你什么？所罗门回答：你一向以大慈爱待我父亲大卫，现在又使我继承他做王。主上帝啊，求你实现你对我父亲的诺言，你立我做王，统治一个如同地上的尘土那么多的人民。求你赐给我聪明智慧，好让我能治理他们，要不然我怎么能统治你这么众多的子民呢？上帝回答所罗门：这是你的心愿，你没有求富贵、财宝、名声，也没有求消灭敌人，或为自己求长寿，却只求聪明智慧，使你能统治我的子民，就是我立你做王统治的人民。因此我要赐给你聪明智慧，除此以外，我也要赐给你财宝、富贵、名声，超过以前任何一个君王，以后也没有一个王比得上你。所罗门王的武力和财富。于是所罗门离开基遍的敬拜场所，从上主圣幕前回到耶路撒冷，在那里治理以色列。所罗门建立了一支有1400辆马车和12000匹战马的骑兵队。他把一部分安置在耶路撒冷，其余的分驻在其他城市。在他统治期间，耶路撒冷的金银跟石头一样多，香柏木也多得像普通的桑树。王的商人控制着从木兹里和基利家输入的马匹，以及从埃及进口的马车。他们把马匹和马车转卖给厄尔和叙利亚除完，马车一辆600块银子，马一匹150块银子。爱出开诺什么？Satu su asin apurua kai imazai tua bijua karan。当天晚上，上帝向所罗门显现，问他：你要我赐给你什么？历代志下1章7节。Satu sua kajam-jaman asini pupatarvan。你要我赐给你什么？ Anmazar kushi pavai danusun。你要我赐给你什么？所罗门王在
国势强盛，国位坚固，并获得全民支持之时，清楚知道是上帝立他作王。所罗门看重他与上帝的关系，因此召集以色列的政府首长、家族族长和人民一起前往畸变的敬拜场所，在圣幕前敬拜上帝。就在当天晚上，上帝向所罗门显现，问了一句非常重要的话：你要我赐给你什么？确实，我们每一个外在的行为都有一个内在的动机，而上帝知道我们最深的渴望，并且要我们审查自己的内心。在约翰福音1章有关耶稣初次选召门徒的记事中，写到施洗约翰和2个门徒看见耶稣经过，就说：看哪，上帝的羔羊。2位门徒就跟随了耶稣。当耶稣看见他们，便问：你们想要什么？一个人所想要的，往往显出其所信的。什么是你想要的？这是个尖锐刺耳的提问，因为我们这个人正是我们所渴望的集合体。生而为人，我们不可能什么都不想要，人人都有想要的、想爱的人事物。重点是我们想要什么，我们会穷尽一生追求什么。换句话说，我们在生活中所追求的，往往不是脑中所知、所信、所思的事物，而是我们内心所想要的。正是那些我们所渴望、所欲求的人事物，形塑我们成为一个怎样的人。一个人内心真正渴望的事物，会成为他生活的导向。那么，我们到底想要什么呢？主耶稣教导门徒如此祈祷：我们在天上的父，愿人都尊你的名为圣，愿你的国降临，愿你的旨意行在地上，如同行在天上。对于祈求，主耶稣的教导的是：你们要先求上帝的国和他的义，这些东西都要加给你们了。马太福音6章33节。那么，使徒保罗想要什么？他说：亲爱的朋友们，我们所做的一切，无非想造就你们。亲爱的朋友，如果你必须回答这个问题，你的答案是什么呢？天国是人对渴望的最高表达，那是人所能想到最美善的极致。使用国这字，表示那不仅是个人所可想的乐园，更是一个社会群体所期待的愿景。我们无法永远在一个人当中自满自足。当我们受吸引，朝着美善的极致前进时，我们所想要的会成为我们生命的轴心，让我们继续渴慕。到何时才会停止呢？奥古斯丁说得好：你造我们是为了你，我们的心如不安息在你怀中，便不会安宁。意思是，我们会一直渴慕，一直想要，直到我们找到上帝。Sinaya tu soal ka jaman-jaman asini pada zeka tanutina mapulat. Anma darususi pa baitan wakan pasamarawa tsema tanutin. Ai cuaca kini kacawan tsema sana mati jayau. Saka ai cuati Solomon jayau ai cu na semapazang lang rabat sa timadu to semasu to patatsabi sikana paalay na sumuko puti maju saka ai chua
papupichul no cemas keliva ke no cemas anma asu kinasalinga aya ibu te Solomon pai amina aichua asu pinapu putsawa naken su pinapu warung aken lakana matsaua paka pasasilungangwa kuandi tu aichua markasu taala-alan amarka taala-alan aya timaju pai pasemarau aichua cemas mano anma manasukina salinga mavana aichua su paputsawan papu warung aurina makana malungwa aichua taalalan ayayasuna pasemarau saka cemas paventi maju to pavain to aichua salingan ni Solomon to mavana sawan pai masijuangwa to na makaparay na cemas to warung to kinman pavenanga timaju to markan mana manga pai cijen orinamaitin te Solomon ma aichua aichua vinarungan to salingan aichua ta salingan ni mazeka sawan kianema aichua ta salingan akitina veka kipakin to kematsawan to atakina salingan ayaya pak semarau imaza tanutin saka cijen na kuenu kacina kinumnem no ivo cemas masukina salingan no ya maban na ichua paroro tanga aurina makatina gemau gau to mana sini padire no cemas paroro tanga nasi saka cijen na kuenu kacina kipakin to cemas latina na paroro tanga ana makaparai to mana warung no ta cemas manori makatina jemalung asemazwa to mana pinadire no ta kama itari vavau ayaya tu coka jaman-jaman nekano rita avarai ni mazeka cawan karena neman manga aurima urip pesaka maya amina cemas ini kaurima urip amina cemas manarima kaya cakai zazwana nga para raut ayaya tu coka jaman-jaman asini pas semarau no ki au ngatinto cemas你们要先求上帝的国和他的义，这些东西都要加给你们的。所以爱求那么多出，那关于katina semangat sa ke ong tua cemas, na关于katina semangat sa ke ong tua mana sini salingan noa cemas, ai ta salingan mavana kasijuan tua nangwa kata nakuya, no na salingatin tua na makaparenga baru noa cemas ki serai ki marva ta cemas nuna yang nu salingatin tua ta kini cawan tua ta salingan ini ka warung nua cemas sajwa ata kina salingan mazeka cawan lata kisah mula ke ong tua mana mavana ta sikisa mula-mula paroro tangan nasi ayaya pas semarau janutin tu suaka zaman-zaman satu cu asini pakini menemetianutin当上帝问你要我赐给你什么，我的答案会是什么？现在都错个zaman-zaman latina na gemalo kinumnem. Kaya nama aza cakina salinga. Kaya nama manaza manari na makaya mapasilingiti. Kaya nama zamavana aruisika makaya si pavayan noa semata nutin. Ayaya tu ka zaman-zaman aruita kinumnem. Saka latia gemalo kinumnem ayakana pasamarau ka inuri. 主啊，求你让我诚实看见自己内心真正想要的，不是虚伪的以你为外在的包装，而是真正与你连结，专心注目仰望你。愿圣灵安慰引导我，奉主耶稣圣名祈求，阿门。Mali-mali tu soka jam-jaman nama kaji nami syasyaran sumubu ilarai tu akai nuat semas lata pina ene saja pasusuin saja kisamula kiparai to mana warung to mana salingan nuata semas aikana pasamarau saka mali nu izwai ni kana malunga aku sini pasamarau lamuna pajaka tanga mapolat aikana pasamarau mali latina na suliva tu suata kini adavan taja 平安